Adfel d-ittuɣalen ar tmurt n Leqbayel mkul ccetwa, mačči ala aqelleq i d-yettawi yid-s i yimezdaɣ. Aqelleq yeɛnan ttawilat useḥmu, d uneqqel, le transport, d udawi, d wayen nniḍen. Yettawi-d wedfel diɣenni yid-s lferḥ d umerreḥ n wid s-iwulmen, am igerdan-agi i d-nufa seddaw n ubrid, ttelɛaben ayen i mi qqar taḥnucceḍt. Taḥnucceḍt d la luge s tefransist. Wid iɛacen i temẓi-nsen i tmurt n Leqbayel ssnen azal n teḥnucceḍt, xas tettawi-d yid-s kra ifeddixen d waṭas uqerrif. Aqerrif i nɣelleb s useḥmu ar yirij n lkanun iɣur d-ntezzi diɣen tameddit bac ad nsel tiqsiḍin imi neqqar timucuha.